Acchayagāmi dhammo ceva acchayagāmi nappacchayagāmi dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo, icchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Acchayagāmi dhammo acchayagāmitāssa ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca sahajātapaccayena paccayo. Apacchayagāmi dhammo apacchayagāmitā dhammañca sahajātapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo. Apacchayagāmi dhammo apacchayagāmitā dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo. Apacchayagāmi dhammo ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo, icchājātapaccayena paccayo. Apacchayagāmi dhammo apacchayagāmitāssa ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca sahajātapaccayena paccayo. Ceva acchayagāmi nappacchayagāmi dhammo ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Ceva acchayagāmi nappacchayagāmi dhammo acchayagāmitā dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayāpaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Ceva acchayagāmi nappacchayagāmi dhammo apacchayagāmitā dhammañca upanissayāpaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Acchayagāmi ca ceva acchayagāmi nappacchayagāmi ca dhammā acchayagāmitā dhammañca sahajātaṃ purejātaṃ. Acchayagāmi ca ceva acchayagāmi nappacchayagāmi ca dhammā ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ. Apacchayagāmi ca ceva acchayagāmi nappacchayagāmi ca dhammā apacchayagāmitā dhammañca sahajātaṃ purejātaṃ. Apacchayagāmi ca ceva acchayagāmi nappacchayagāmi ca dhammā ceva acchayagāmi nappacchayagāmitā dhammañca sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ. Na hetuyā pana āsana ārammaṇe nādhipatiyā na anantare, na samanantare pana āsanassa jāti ekatassa, na aññamaññe ekatassa, na nissaye ekatassa, na upanissaye chuddhassa, na purejāte therassa, na pacchājāte baṇhārassa, na āsevane, na kamme, na vipāke, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge baṇhārassa, na sampayutte ekatassa, na vippayutte nava, no atthiyā nava, no natthiyā baṇhārassa, no vigate baṇhārassa, no avigate nava. Hetupaccayā na ārammaṇe sattā, nādhipatiyā na anantare, na samanantare sattā, na aññamaññe there, na upanissaye sattā, na purejāte, na pacchājāte, na āsevane, na kamme, na vipāke, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge sattā, na sampayutte there, na vippayutte there, no natthiyā sattā, no vigate sattā. Na hetupaccayā ārammaṇe sattā, dhipatiyā tassa anantare ca samanantare ca, sahajāte nava aññamaññe there nissaye therassa ca, upanissaye nava purejāte there pacchājāte there, āsevane there kamme sattā, vipāke ekaṃ, āhāre sattā, indriye jhāne magge sattā, sampayutte there vippayutte ca, atthiyā therassa, natthiyā ca vigate ca avigate therassa. Sekhaṃ dhammaṃ paṭicca sekkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Sekhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Sekhaṃ dhammaṃ paṭicca neva sekkhā nasekkhā dhammo uppajjati hetupaccayā. Sekkhe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā saṃhitāno khandhe ca rūpaṃ dve khandhe. Atikkhaṇaṃ paṭicca atikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Atikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Atikkhaṇaṃ paṭicca neva atikkhaṇatikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Atikkhe khandhe paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Atikkhaṇaṃ paṭicca atikkho ca neva atikkhaṇatikkho ca dhammā. Atikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā saṃhitānuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe. Nevatikkhanatikkhā dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati hetupaccayā. Nevatikkhanatikkhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā saṃhitānuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Tikkhe ca nevatikkhanatikkhē ca dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati hetupaccayā. Tikkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Atikkhe ca nevatikkhanatikkhē ca dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati hetupaccayā. Atikkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā. Tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Nevatikkhanatikkhā dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Nevatikkhanatikkhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe, kammapaccayā, vipākapaccayā. Vipākaṃ tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Atikkhaṇaṃ paṭicca atikkho dhammo uppajjati vipākapaccayā. Atikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi. Nevatikkhanatikkhā dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākaṃ nevatikkhanatikkhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā saṃhitānuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ. Tikkhe ca nevatikkhanatikkhē ca dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipāke tikkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Atikkhe ca nevatikkhanatikkhē ca dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati vipākapaccayā. Atikkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho dhammo uppajjati āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, anatthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissaye nava, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane dve, kamme nava, vipāke āhāre indriye jhāne magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Nevatikkhanatikkhā dhammā paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ nevatikkhanatikkhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā saṃhitānuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Tikkhaṇaṃ paṭicca nevatikkhanatikkhō dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Tikkhe khandhe paṭicca saṃhitānuṭṭhānaṃ rūpaṃ. passati, na ārammaṇapaccayā. Atikkhaṇe paṭiccasamuppannarūpaṃ, neva tikkhaṇatikkantaṃ paṭicca, neva tikkhaṇatikkantaṃ uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Neva tikkhaṇatikkhaṇe paṭiccasamuppannarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭiccavatthuṃ ekaṃ atiññasaṭṭhānaṃ tikkhittaṃ, neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca, neva tikkhaṇatikkantaṃ uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Saṅkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭiccasamuppannarūpaṃ atikkhitta, neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca, neva tikkhaṇatikkantaṃ uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Asaṅkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭiccasamuppannarūpaṃ tikkhaṇaṃ paṭicca tikkhaṇaṃ uppajjati, na adhipatipaccayā. Saṅkhe khandhe paṭicca tikkho adhipati, atikkhaṇaṃ paṭicca atikkhaṇaṃ uppajjati, na adhipatipaccayā. Asaṅkhe khandhe paṭicca tikkho adhipati, neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca, neva tikkhaṇatikkhantaṃ uppajjati, na adhipatipaccayā. Na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā sattā, na pacchājātapaccayā, na āsevanāpaccayā, vipākaṃ tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe tikkhaṇaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkhantaṃ uppajjati, na āsevanāpaccayā. Saṅkhe khandhe paṭiccasamuppannarūpaṃ tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā uppajjanti, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ dve khandhe atikkhaṇaṃ paṭicca tikkho dhammo atikkho dhammo tiṇṇi neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Neva tikkhaṇatikkhaṃ ekaṃ paripuṇṇaṃ tikkhe ca neva tikkhaṇatikkhe ca gharaṇā paripuṇṇā dvepi kātabbā nava. Na kammapaccayā tikkhe khandhe paṭicca tikkhaceraṇā, neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Neva tikkhaṇatikkhaṃ khandhe paṭicca neva tikkhaṇatikkho ceraṇā, bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā tikkhaṇaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Saṅkhe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānarūpaṃ tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho ca neva tikkhaṇatikkho ca dhammā uppajjanti, na vipākapaccayā. Tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Tikkhe ca neva tikkhaṇatikkhe ca dhammaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Saṅkhe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānarūpaṃ neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā. Tikkhaṇaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na sampayuttapaccayā. Tikkhaṇaṃ paṭicca tikkho dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Arūpe tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā atikkhaṇaṃ paṭicca atikkho dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpe atikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā neva tikkhaṇatikkhantaṃ paṭicca neva tikkhaṇatikkho dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpe neva tikkhaṇatikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññasaṭṭhānaṃ no natthidhipaccayā, no vigatavaccayā, na hetuyā. Na purisāti sattā na pisācāti vā, na āhārena vā na kammena vā na vipākehi saha. Na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyuttepi saha. Na vippayutte tiṇṇanno natthidāni passa no vigatepi saha. Hetupaccayā na ārammaṇapaccayā natthipariyattī tīṇi. Na anantare na samanantare na aññamaññena upanissayepi saha. Na purisāti sattā na pisācāti na āsevanena vā, na kamme dve na vipākepi saha na saṃyuttepi saha. Na vippayutte tiṇṇanno natthidāni passa no vigatepi saha. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare na sahajāti. Aññamaññe nissaya upanissaya. Purisāti āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge saṃyutte vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate ekaṃ. Sikkhā dhammapaccayā sikkho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Neva sikkhā na sikkhā dhammapaccayā neva sikkhā na sikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ kalaṭṭharūpaṃ uppādarūpaṃ. Vatthukammapaccayā neva vatthupaccayā neva sikkhā na sikkhā khandhā. Neva sikkhā na sikkhā dhammapaccayā sikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā sikkhā khandhā. Neva sikkhā na sikkhā ekaṃ neva sikkhā na sikkhā dhammapaccayā asikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā asikkhā khandhā. Neva sikkhā na sikkhā dhammapaccayā sikkho ca neva sikkhā na sikkho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā sikkhā khandhā. Mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Neva sikkhā na sikkhā dhammapaccayā sikkho ca neva sikkhā na sikkho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā sikkhā khandhā.